Khoknani Thangwi rel Malkhung Pherejagwi thiga Khoroknwi Bwsarokni Buma mung dipunamo Agortolani simi sabrom thangnai rel Malkhung bai Pherejagwi thiga o hamjak party mung srangsal diporo chorelamni koroimura amsayo Busai thimani yagolo Khoroknwi Bwsarokno tei Buma bufa songbai notongo chorelam koroimura amsani randi jakti punamo Warokni dalbidal manai rabai noknu khungsalogo randi jakti punamo Srangsal diporo chikon Khoroknwi Bwsarokno nogo kalangai noganani kuawo tuinanani thangmani Kiabade lama crossing claimani jolawa Agortolani simi sabrom thangnai rel Malkhung bai Pherejagwi thiga o hamjak rel Malkhung bai Pherejagwi khoroksa hamjak thimani koktuma mankhena amsayo Thangwi Thowikha Bwsarokni thanani police rel Malkhung bai Pherejagmani bai khaknai engoi thangka dipunamoni bwsak কোনে ওই রতন নম্বর মেয়েটা মারা গেছে দুইটা বাচ্চা আছে স্বামীর ভাই স্বামী নেয় না যায়ও না নেও না নাম কি দা মেয়েটা মারা গেছে রিপুনম বাবার বাড়িতেই থাকতো বাবার বাড়িতেই থাকে কাজ টাজ কি করতো তারা বাস বেচার কাজই করে আমাদের দিকে তো সবাই বাস বেচার কাজ করে রেলটা কি অক্ষণ গেছিল এই জায়গাটার নাম কি দা করিমপুরা দক্ষিণ জেলা করিমপুরা আপনি এই গ্রামেরই না rel Malkhung Pherejagwi Buma thimani mungsa sia bini Khoroknwi Bwsarok Buma bu phakrai sabo bai tongnai tabuk chikon o Khoroknwi srai rok borokno nasigwi belaino khak hamjak laikha amsani joto lukurok Bishal gorni simi Asisni kokthum Chini Khorang